Псалъэжьу щыӏэщ, Адыгэшыр адыгэлӏым и щӏылъэныкъуэщ. Шыр зыхуей хуэгъэзэным сыт щыгъуми мыхьэнэшхуэ иӏэу щытащ. Дапхуэдэут нэгъуэщӏу зэрыхущытынур уӏэгъэ ухъуа нэужькӏэ зауэ губгъуэм укъизыхыж псэущхьэм? Шым и узыншагъэр хъума хъун щхьэкӏэ уанэм и щӏыкӏэми егугъуу елэжьт. Уанэр нэсу мыщӏамэ, зауэлӏыр шэса нэужь шыр гугъу ехьынут. Шым теухуауэ хабзэ зэрахьэхэр къэплъытэмэ, гъэщӏэгъуэну къыпщыхъун хуейкъым а ӏуэхум теухуауэ цӏыху ӏэпщӏэлъапщӏэ адыгэхэм сыт щыгъуи зэрытхэтар. Абыхэм ящыщ зыщ нобэ зи унагъуэ деблэгъа Хъуэкӏуэн Арсен. Шым, уанэ щӏыным теухуауэ адыгэхэм хабзэ зэрахьэхэм, щӏэныгъэ ябгъэдэлъхэм теухуауэ абы и гугъу къытхуищӏынущ. Арсен, мы ӏэщӏагъэр къыхэпхыну япэ дыдэ сыт щӏэхъуатэр? ӏэщӏагъэр къыхэсхыным щхьэусыгъуэ хуэхъуар сызэрысабийрэ ӏэщри шыри фӏыуэ слъагъут, мыдрей щӏалэ цӏыкӏухэм хуэдабзэу. Ауэрэ екӏуэкӏыурэ дыкъыдэкӏуэтейщ абыжми, ди адэм зыш къытхуищэхуа, шы тхузехьэну щыхъум щыгъуэ. Арати, абдей къыщыщӏэздзэщ абыжми, шыр екӏуу дахэу зепхьэн щхьэкӏэ, ӏэпслъэпс екӏуи дахэуи телъын хуей. Абдей къыщыщӏэздзэщ абыжми, махуэ къэс сэ сщӏэрэ, зыщӏэхэм я дей сыкӏуэм, мыдкӏэ лӏыжьхэми куэдрэ срагъусат, сахэтати, сэ сщӏэрэ, зым зэрыдзэкӏэ сигъэлъагъум, зым нэгъуэщӏ зыгуэр сигъэлъагъуу, мыдрейм дэкӏэ дигъащӏурэ. Ауэдурэ Дымыщӏурэ дэ езым ӏэщӏагъэ тхуэхъуауэра. Хабзэшхуэ пылъщ мы уанэр зэбгъэпэщын щхьэкӏэ, и гъусэ псори зы пщӏын щхьэкӏэ. Нтӏэ, уанэр, уанэ ирикъун щхьа куэд пыщӏа, куэд и гъусэн хуей, уанэр нэгъэса хъун щхьэкӏэ. Уанэ жыпӏэкӏэ и цӏэ къудейр зы щхьэкӏэ пкъыгъуэ зыкъомрэ зэхэлъщ. Псалъэм папщӏэ, узытесыр, ар езыр уанэкӏэ дызэджэжра. Мыдкӏэ джэрыщӏэ и гъусэ, Бгъэрыщӏэ и гъусэ, сэ сщӏэрэ, шыныбэпхищ щӏэлъщ, лъэрыгъыпсыфитӏ къедзыхыжа, шхуэ и гъусэ, нахъутэ и гъусэ, щэлъахъэ, щӏопщ. Куэду зэхэлъщ уанэр къапщту щытмэ. Мис ахэр, мы къезбжэкӏахэр псори зэгъусэ хъуа иужькӏэ, мис ара уанэ нэгъэса хъужы. Зыри къэмытуэ. Ар иджы зезыхьэнуми теухуа хъунт. Уэркъхэм яер къащхьэщыкӏмэ, къызэрыщхьэщыкӏыу щыта нэхъыбэу, сэ сщӏэрэ, дыжьынкӏэ ягъэщӏэращӏэу щыта. Дыжьын куэду халъхьэт, екӏуу, дахэу ягъэщӏэращӏэт. Мыдкӏэ мис мы фэм традзэ нэпкъыжьэ, сыт жыхуаӏэ, мис мыхэр дахэ цӏыкӏурэ ягъэщӏэращӏэт. Я уанэгу щхьэнтэхэр уанэгу щхьэнтэшхуэу, мис мыуэду дахэу, екӏуу тесат. Мыдрей къызэрыгуэкӏ, сэ сщӏэрэ, цӏыху къызэрыгуэкӏхэр, ӏэхъуэ, шыхъуэхэр зытесу щытар, дауи, нэхъ уанэ къызэрыгуэкӏт, ауэдиз хэмылъу. Мы уанэ езым зэрыпщӏым теухуауэ утепсэлъыхьамэ, си гуапэт, Арсен. Уанэр ищӏыным и гугъу пщӏыу щытмэ, уанэр пщӏын щӏэбдзу щытмэ, зы мазэкӏи пхуэмыщӏынкӏэри хъуну. Афӏэкӏа ӏуэху уимыӏэми, зы мазэкӏи пхуэмыщӏынкӏэри хъуну. Пхъэр, япэ дыдэ пхъэр къыхэпхын хуей, уанэпхъафэр бгъэхьэзырыну. Уанэпхъафэр хьэзыр хъуа иужькӏэ, абы иужькӏэ а езы уанэпхъафэр фэкӏэ зыщӏэпшхэжыну. Мыдкӏэ а фэр тепшхэжа иужькӏэ, езы уанэпхъафэм и гъусэн хуей пыдыниплӏ Пыдын жыхуиӏэхэр шыныбэпххэр щӏэзыкъузэра. Пыдынхэр тӏуащӏэу зэтедауэ быдэу, сыту жыпӏэу щытмэ, ара зыӏыгъыр, шым тесыр зыӏыгъыр ара. Ар тӏасхъэ цӏыкӏуу щыту щытмэ, ущыхуэмей дыдэм дей шууейр къыгуэхуныр зым щыщкъым. Мыдкӏэ абы укъыфӏэкӏыу щытмэ, Пхъафэм пхъэ гъур дыдэм утесыфынукъым. Мыдэ ди уанэхэр адрей уанэхэм къызэрыщхьэщыкӏыр къапщтэу щытмэ, уанэгу щхьэнтэ зэрытелъра. Фэм ӏуэхугъуэ ӏэджи пыщӏащ ар зэрыпщӏыныр, мис а зэрыжыпӏауи тыншу къэплъытэ щхьэкӏэ занщӏэу зрешыхьэкӏмэ. Мис а езы уанэгу щхьэнтэ дыдэр зэрыддым дей къыщыщӏэбдзэу щытмэ, зэрыддыр бжэныфэ. Бжэныфэр, япэ къэс бжэныфэри хъукъым, мис а цыпэ кӏэщӏ жыхуаӏэ бжэным хуэдэ е мэз бжэн, мис абыхэм я фэр зэ цӏынэ щӏыкӏэ фэдэн идошри, мис а фэдэнымкӏэ зэрыддыр. Мыдрей ӏуданэ сытхэмкӏэ бду щытмэ, фэр хитхъэну. Аращи, ар зэрыддыр фэдэныра. Нтӏэ, уанэр пщӏыну щытмэ, япэ дыдэ уанэр къыщыщӏэбдзэныр мис мы пхъафэм дейра. Пхъафэр япэщӏыкӏэ езыр богъэхьэзыр, мыр къызыхэтщӏыкӏыр, къызыхэпхыр сыт жыпӏэу щытмэ, уанэлъэгур бзиихум къыхащӏыкӏыу щыта, бзииху дей дыдэми къыхащӏыкӏыу щыта. Бзиихур липэ жыхуиӏэра. Дейми къыхащӏыкӏыу щыта. Уанэдыкъуакъуэхэр мыӏэрысей, кхъужьей, нэхъ пхъэ быдэу щыттэм, дейми къыхащӏыкӏт, нэхъ псынщӏэ хъун щхьа. Езы уанэ дыдэр зэрыщытуи щихужьми къыхащӏыкӏыу щыта щихум. Щихур фӏыуэ ягъэгъути, нтӏэ щихур фӏыуэ ягъэгъути, щихуми къыхащӏыкӏыу щыта. Сытми, пхъэм теухуауэ пхъэ къызыхащӏыкӏыр ара. Мыр бгъэхьэзыра иужькӏэ, хьэзыр хъуа иужькӏэ, итӏанэ мыбы фэ тубзэжыну зэрыщыту. Мыхэр зыри къыщӏэмыщыжу, мы пхъэ сытхэр зыри умылъагъужу, фӏыцӏабзэу фэ тубзэжыну. Мис мыбы хуэдэу. Абы иужькӏэ мы уанэм, сэ сщӏэрэ, пыдын жери мис мыхэр и гъусэ. Мыуэду плӏырыплӏ и гъусэ, адэкӏи мыкӏи лъэныкъуэ къэсхункӏэ тӏурытӏ и гъусэ. Пыдынхэр тӏуащӏэу зэтедэжау, быдэу щытын хуей. Пыдыныр мыр шыныбэпхыр зыӏыгъыра, шыныбэпххэр. Адыгэ уанэм шыныбэпхищ щӏэлъщ, мыдрей уанэхэм къащхьэщыкӏыу. Щыр нэхъыфӏщ, дауикӏ. Щыр дауикӏ нэхъыфӏщ, сэ сщӏэрэ. Зы шыныбэпх фӏэкӏа щӏэмылъу щытмэ, а зы шыныбэпхыр къэлалэмэ, зыгуэркӏэ лалэмэ, шууейр ехуэхуну. Шыныбэпхищ щӏэлъкӏэ зыр лалэми тӏу къэнэну, тӏур лэлапэми зыр къэнэну. Аращи, адыгэ шууейр къехуэхункӏэ ауэдэ ауэдэ ӏэмал иӏэкъым. Нтӏэ пыдын тӏурытӏ и гъусэ, адэкӏи мыдэкӏи пыдыниплӏ илъщ. Мыбы нэмыщӏкӏэ пыдын кӏыхь жери уанэгу щхьэнтэр триӏыгъэжу аргуэру зы и гъусэ. Уанэгу щхьэнтэри езы уанэри трикъузэжу шым, адэкӏи мыкӏи мыкӏуэн щхьэкӏэ. Абы нэмыщӏкӏэ лъэтэпс жери лъэтэпс и гъусэ. Лъэтэпсыр. Лъэтэпсым сыт и къалэныр? Лъэтэпсыр мыр щӏакӏуэ кӏэрыпщӏэнумэ е нэгъуэщӏ хьэпшып гуэр кӏэрыпщӏэну щытмэ, лъэтэпсыр къагъэлалэти, мыр къызэрахти, абыкӏэ кӏэращӏэу щыта. Мыр къызэкӏуэцӏахти, щӏакӏуэ кӏэращӏэнми, нэгъуэщӏынми мыбыкӏэ кӏэращӏэу щыта. Адэкӏэ мыбы и гъусэ, уанэджабэщӏэлъ. Уанэджабэщӏэлъ нэхъ цӏыкӏуу, уанэджабэщӏэлъ нэхъ ин. Къэлътыншыкъкӏи еджэу щыта мыбыхэм, къэлътыншыкъкӏи. Уанэджабэщӏэлъым и къалэныр шууейм и лъакъуэр тримыхыу, сэ сщӏэрэ, мис мы шыныбэпхти, мы лъэрыгъыпсыфэти, мы и гъусэхэм шууейм зэран къыхуэмыхъун щхьэкӏэ, мыдкӏэ шы пщӏэнтӏэпсым и лъакъуэр къимыуцӏэпӏын щхьэкӏэ, мыбы уи лъакъуэр ихъумэура. Мыбы и къалэныр ара. Мы. Гъэщӏэрэщӏауи щытщ икӏи ари зыгуэркӏэ епха. Мыр ипэ щӏыкӏэ мис мыпхуэдэурэ ягъэщӏэращӏэу щыта. Щхьэж зэрыхуэкъулейм хуэдэу, щхьэж зэрыхуейм хуэдэу. Мыбы теухуауэ, гъэщӏэрэщӏэным теухуауэ мыра зэрыщытар, модрей жоуэ, ахуэдэу пхужыӏэнукъым. Сыту жыпӏэу щытмэ, щхьэж нетӏэ зэрыжысӏауэ, зэрыхузэфӏэкӏ, зэрыхуэгъэщӏэращӏэм теухуауэ фэр игъэщӏэращӏэу щытауэра. Мы уанэм теухуауэ уэрикӏи зэрыхузэфӏэкӏ. Нтӏэ, сэри сызэрыхуейм хуэдэурэ сэри згъэщӏэращӏэура. Мы уанэджабэ щӏэлъ цӏыкӏум и къалэныр уэшх сыт къешх хъууэ щытмэ, мыбы уанэгу щхьэнтэр мыуэду къытелъыжщи, мы уанэгу щхьэнтэмкӏэ къежэх псыр мыбыкӏэ дэлъадэу, упщӏэ сыт а шы джабэм кӏэрылъ, ар псыф имыщӏын щхьэкӏэ, нэхъ ежэхын щхьэкӏэ мыри траӏулӏэжу щыта. Уэлбанэ сытым дей нэхъ хъума хъун щхьэкӏэ уанэр. Мыбы иджыри мы уанэм бгъэрыщӏэ, джэрыщӏэ кӏэращӏэу щыта. Джэрыщӏэр и къалэну щытар шыр джабэ сыт щехым дей, егъэзыхыгъуэм дей уанэр шыплӏэмкӏэ имыгъакӏуэу арат. Мыр шыкӏэмкӏэ дэшыжауэ щытт. Мыр езы уанэм кӏэрыщӏэжа, аращи, шыр щехым дей уанэр шыплӏэмкӏэ игъакӏуэтэкъым. Ещхьыркъабзэуи бгъэрыщӏэ и пэмкӏи къращӏэжт, шыр джабэм щыдэкӏым дей уанэр къемыкӏуэтэхын уэду иӏыгъыу, уанэр и пӏэм сытым дей итын уэдуэ. Адэкӏэ абы укъыфӏэкӏыу щытмэ, дэ ди адыгэ уанэр адрейхэм къызэрыщхьэщыкӏыуэ, зыщӏэдгъэщӏагъуэ ӏуэхугъуэм ящыщ ди уанэгу щхьэнтэр. Зы лъэпкъ щыӏэкъым мыуэдэ уанэгу щхьэнтэ яӏэу, мыуэдэ уанэгу щхьэнтэ ядуэ, дэр фӏэкӏа. Пхъафэхэри нэгъуэщӏ зыгуэру къыщхьэщокӏ, ауэ мэлыфэ традзурэ мыбы тесу щытауэ ара. Адыгэхэм мис мыуэду уанэгу щхьэнтэ къагупсыса. Уанэм екӏуу дахэу телъу, уанэм тесми тыншу, екӏуу тесуэ. Мы уанэгу щхьэнтэмрэ мыбы дэплъхьа иужькӏэ, мыбы тесым и куэпкъхэри хуэфӏу жьэдоувэ мыбы. Аращи, тесри абы нэхъ иӏыгъыу нэхъ егъэбыдэ. Ипэ щӏыкӏэ ухуейуэ щытмэ, сэ срихьэлӏа, мыбы тесу къыпыжеикӏ. Ауэ зыуи къыщымыхъуу, ауэду есауэ тести, къыпыжеикӏт мыбы зэрытесым уэду. Нтӏэ, ди уанэгу щхьэнтэр. И дыкӏэм и гугъу пщӏыу щытмэ, мыр зэрыщыту ӏэкӏэ да защӏэ. Мыр зы махуэкӏи махуитӏкӏи пхуэдыну ӏуэхугъуэкъым. Мыбы нэ цӏыкӏуу. Дехьращ ари. Нтӏэ, гугъу, гугъу удохь, сыту жыпӏэу щытмэ, мыр нэ зырызыхыурэ ӏэкӏэ къыдох. Нэ зырызыхыурэ ӏэкӏэ къитхауэ ара зэрыщытуэ. Мыбы машинки сыти зыри хэткъымэ. ӏэ защӏэкӏэ дауэ ара? Езы зэрыдыр фэдэн, бжэныфэм къыхэщӏыкӏауэ. Бжэныфэ е мэз бжэнхэм абы я фэм къыхэщӏыкӏауэ. Фэдэнри миллиметрэ хуэдэу, сэ сщӏэм зэуэду псыгъуабзэу зыгуэбгъэжынурэ, мис мыуэду екӏуу дахэу хъун щхьэкӏэ, мис мыуэдэ цӏыкӏуу щӏэплъэфынуэ. Мыр зэ дыгъуэкӏи, тӏо дыгъуэкӏи пхуэдынукъым. Мыр бдыурэ бдыурэ уи ӏэр есэн хуей, уэ езыр хуэшэрыуэ ухуэхъун хуейуэрэ амыхуэдэу екӏуу дахэу бдын щхьэкӏэ. Мы щӏэлъэфахэм теухуауи мыр иджысту нэхъыбэу десау Мис мы щы-плӏыу зэтету дод. Ау сэ срихьэлӏа ӏэхъуамбэ фӏэкӏа нэхъ дэмыхуэнуэ пщӏыу зэтету, мис ауэдэу щӏалъэфау ядауэ уанэгу щхьэнтэжь срихьэлӏа. Аращи, мы щӏэлъэфам теухуауи мардэ гуэр иӏэу пхужыӏэнукъым. Узэрыхуейм хуэдабзэу щӏэплъэфынура, ау иджысту дэ ди цӏыхухэр мыбы нэхъ еса хъуащи, мис мыра зэрытщӏ щӏыкӏэр. И кӏуэцӏым илъыр сыт хуэдэ цы. Мыбы езым къапщтэу щытмэ илъыр мэз бжэным ицщ. Мэз бжэным ицщ илъыр. Ауэ япэ къэсым мыуэдиз мэз бжэни ягъуэткъым икӏи мыхуэдэу яхуэкъукъым, аращи. Абы я цыр сыткӏэ нэхъыфӏ? Мыбы и цыр, мэз бжэным и цыр пцӏэкъымэ, пцӏэкъым. Сытым деи хуабэу щытщ, итӏанэ уанэгу щхьэнтэм занщӏэу зэрыщытын хуейм и пӏэм ирегъувэри, уанэгу щхьэнтэр екӏуу дахэу щегъэт. Нэгъуэщӏ гуэркӏэ пкъуу щытмэ, уанэгу щхьэнтэр тынш хъукъым. Джэдыц ипкуу щытмэ, хьэлъэ ещӏ, быдэ ещӏ, уи куэпкъхэм къоныкъуэкъу. Мэлыцыр ещхьыркъабзэу мапцӏэ, зыщӏыпӏэкӏэ диукӏэнурэ пцӏау тыкъыру дэлъыну. Аращи, нэхъ тыншу, нэхъ екӏур. Нэхъ захуэу итщ. Нтӏэ, щыхьыцра. Шыщӏагъщӏэдз. Шыщӏагъщӏэдз, уанэщӏагъщӏэдзкӏэ йоджэ. Мыри адыгэ дыкӏэ, адыгэм я дыкӏэ, адыгэм я щӏыкӏэкӏэ щӏа Уанэщӏагъщӏэдзщ. Щэ къэдыхьа, уанэм хуэфӏу, уанэ пхъафэм хуэфӏу япэщӏыкӏэ зэ къадыхь. Абы и лъабжьэм упщӏэ ӏувми, кӏапсэ гуэрми дадзри къадыхьыж. Уанэр шым теплъхьа иужькӏэ мыхъеижын хуэдууэ. Мис, мыхуэдэу щӏэбдза иужькӏэ мыр хуэфӏу мыбы итӏысхьэн хуэдууэ. Мыр хуэфӏу йотӏысхьэри, Уанэр теплъхьа иужькӏэ бгъэхъеижын хуей хъуӏымэ. Нтӏэ, занщӏэу зэрыщытым хуэдабзэу къапщтэу щытмэ, ипэщӏыкӏэ жауэ щыта, шыбзыхъуэм и уанэр зыкӏэрыщӏауэ щытын хуейщ жаӏэт. Бдзымэ, шыщӏыбым хуэфӏу ихуэн хуэдууэ. Уанэр къащтэт, мыхуэдууи зыщӏэпхауэ занщӏэу къащтэти, мыр занщӏэу тралъхьэти, нтӏэ, мыр зэгъусэу тралъхьэти, шыныбэпххэр къащтэт, занщӏэу щӏакъузэжти, афӏэкӏа хэмылъу шэсыфат. Мы уанэм иджыри нэхъыщхьэу хэлъыр сыт жыпӏэу щытмэ, лъэрыгъыпсыфэхэр. Лъэрыгъыпсыфэхэр ӏэбыдэ-лъэбыдэу щытын хуей. Тесыр, тесыр иӏыгъын хуэдэу. Тесыр зыӏыгъыр мыра, псори зэлъытэжар. Мыр лъэрыгъыпсыфэра, мыдрейр лъэрыгъ. Иджысту дэ ди цӏыхухэр есащи, мы уанэ джабэщӏэлъым лъэрыгъыпсыфэр кӏыщӏадз. Ауэ ипэ щӏыкӏэ зэращӏу щытам ухуейуэ щытмэ, мыбы и гущӏыӏумкӏэ щыӏут зэращӏу щытар. Абы и щхьэусыгъуэ иӏэ. Мыр мыбыкӏэ и щӏыӏумкӏэ телъын хуейт, ипэ щӏыкӏэ зэращӏу щытар ара. Зыгуэркӏэ лъэрыгъыпсыфэр шым узэрытесу е нэхъ цӏыкӏу щӏын хуейми, е нэхъ ин щӏын хуейми, шы щагъэджэгу сытым дей. Тыншу занщӏэу зэрытесым хуэдэу мыр къагъэлалэти, зэрыхуейм хуэдэу щӏакъузэт. Мыр мыбыкӏэ къедзыха иужькӏэ ар гугъущ пщӏыну. Ар зы. Етӏуанэуэ мыбы нэхъыщхьэу хэлъыр сыт жыпӏэу щытмэ, ипэщӏыкӏэ шы къаубыда иужькӏэ, аркъэныр шым тесу аркъэнкӏэшкӏэ еджэу щыта шы къызэраубыдым, ермылыдж къызэраубыд шым аркъэнкӏэшкӏэ еджэт. Аркъэныр Уанэкъуапэм ирашыхьэкӏыу щытакъым. Сэ сщӏэрэ, мис мо кино сытам къагъэлъагъуэ ковбой сыт жыхуаӏэхэм уанэкъуапэм дей ирашыхьэкӏ мыхуэдэу. Фэри флъэгъуагъэн. Адыгэхэм аракъым зэращӏу щытар. Адыгэхэм лъэрыгъыпсыфэрат зыщӏадзыр. Лъэрыгъыпсыфэм дей аркъэн кӏапэр ирашыхьэкӏт, аркъэнкӏэшыр бгъукӏэ ягъэувыжти, шыр дауэдизу екъуами, аркъэнкӏэшыр хуагъэхъейтэкъым зыщӏэувыӏыкӏа иужькӏэ. Аращи, мыр и гущӏыӏумкӏэ зытелъу щытар. Ауэ мыдрей уанэхэм ирагъэщхьурэ ди цӏыхухэр еса хъуау и лъабжьэмкӏэ кӏыщӏадз мис мыхуэдэу. Япэ ящӏу щыта уанэмрэ иджыстурэ зэхуэбгъадэмэ, сыткӏэ нэхъ зыщхьэщидз хъуа Арсен? Къапщтэмэ, ипэщӏыкӏэ ящӏа уанэхэми, сэ слъэгъуа илъэсищэ ипэкӏэ ящӏаи, илъэсищэрэ щэныкъуэрэ ипэкӏэ ящӏа уани срихьэлӏаӏэ. Музейм щӏэлъми, дыдей къахьми тхузэгъэзэхуэж жаӏэми, срихьэлӏа апхуэдэ уанэжь дыдэӏэ. Ауэ къапщтэм, Мис мыра дыкъызэрыщхьэщыкӏар, мис мыбыкӏэ дрещхьыжкъым, жоуэ жыпӏэну куэд хэлъкъым. Нэхъыбэу хэлъыр къапщтэмэ, сэ сщӏэ, мис мы уанэщӏагъщӏэдзхэр тӏэкӏу нэхъ ину тщӏы хъуа, цӏыхухэм нэхъ ину яфӏэфӏ хъуа. Мы уанэджабэщӏэлъхэр нэхъ ин тщӏы хъуа. Армыхъуам бэлыхькӏэ дыкъыщхьэщыкӏакъым. А зэращӏ дыдэра илъэсищэкӏэ Уӏэбэжу щытмэ, ящӏауэ, сэ сщӏэрэ, музейхэм щӏэлъ уанэри, мыхьэри къапщту щытмэ, бэлыхькӏэ зыщхьэщыкӏкъымэ. Кӏуэ фэкӏэ, фэ и ӏуэху теухуауэ илъэсищэрэ иджыстурэ пхузэгъэпщэнукъым, ди ӏуэхур куэдкӏэ нэхъыфӏ хъуа, нэхъыбэу догъуэт, сэ сщӏэрэ, ди фэхэр нэхъ фэфӏ хъуа, армыхъуам зыкӏи дакъыщхьэщыкӏакъым. Мы уи ӏэщӏагъэм теухуауэ жыпӏэу щытмэ, иджыпсту щӏалэгъуалэр нэхъ дихьэх хъуа, нэхъ елэжьыну хуейуэ ауэдэр нэхъыбэ хъуауэ къэплъытэрэ? Щӏалэгъуалэр къапщтэмэ, иджысту куэду зратыжа. Къапщтэмэ, илъэс зыбгъупщӏ, илъэс пщыкӏутху ипэрэ иджыстурэ зэбгъапщту щытмэ, а жыхуэсӏа зэманым ипэкӏэ уанэшым ауэду пщӏэ иӏакъым. Ауэ иджысту уанэшым пщӏэ иӏэ хъуа. Ипэщӏыкӏэ шыр гум щӏащӏэу, ирилажьэу, ауэдут къызэрагъэсэбэпу щытар. Уанэшыр ауэду къалъыту щытакъым, е гум щӏэпщӏэ хъуӏым, е зыри кърипхуэшэнукъым, е нэгъуэщӏынукъым жаӏэу. Ауэ иджысту шым нэхъ пщӏэ игъуэтыжа. Нэхъыбэу щӏалэгъуалэхэр шым тес хъуа, сэ сщӏэрэ, адыгэ фащэхэр нэхъ зрагъэпэщыжу, шыхэр зрагъэпэщыжу. Аращи, уанэми щӏоупщӏэ, уанэхэри дагъэщӏ куэду. Нтӏэ, мы иджысту сӏыгъыр мыр щӏопщ, адыгэ щӏопщ. Зы шууей къапщтэм ипэщӏыкӏэ дэкӏыу щытакъым щӏопщыр ӏэщӏэмылъу, щӏопщыр имыӏыгъыуэ. Сыту жыпӏэу щытмэ, мыр къапщтэмэ, шым и закъуэ теухуатэкъым, Адыгэ щӏопщыр фащэм и зы пкъыгъуэу ябжу щыта, цӏыхухъум иӏыгъын хуей хьэпшыпхэм ящыщ зыуи ябжу щыта. Щӏопщым хабзэ псо кӏэлъызрахьэу щыта мы щӏопщ къудейм. Щӏопщыр къызыхэщӏыкӏар сыт жыпӏэу щытмэ, мыр къызыхэтщӏыкӏыр бжэныфэра, бжэныфэ. Бжэныфэр фэдэн идош, а фэдэныр зыгудогъэжыж, абы иужькӏэ мис мыпхуэдэу догъэщыж, догъэщ бжэныфэр. Иу зэгуэлъщ езыр, иу гъэщау щытщ. Адыгэ щӏопщыр и пщӏы нэхъыбэу ягъэщу щытакъымэ, нэхъыбэу зэгуалъхьэу щытакъымэ. И кум былымыфэ илъщ, а езы былымыфэм теухуэнэжау щыту ара. И кӏэмкӏи, и пэмкӏи бжэн лъэгуажьэ ешхьэкӏыжау щытщ. Бжэн лъэгуажьэ жыхуиӏэр мис мы ешхьэкӏара, бжэн лъэгуажьэ жыхуиӏэр. Бжэн лъэгуажьэу зэфӏэщӏэжа, бжэн лъэгуажьэ ешхьэкӏа, Бжэн лъэгуажьэ къешыхьэкӏыжа. Аткӏи мыткӏи и пэмкӏэ иридгъэщӏэрэщӏэжуэ щӏопщыкъур къызыхэтщӏыкӏыр мыщэхупщей, томбылыгъукӏи йоджэ. Мыр гъэмахуэми щӏымахуэми хуабэ, езыр пӏыгъыну щабэ, дахэ. Къыщыкӏыр къапщтэу щытмэ, бгыщхьэхэра, дыдейкӏэ къыщыкӏкъымэ. Щӏопщыкъум ӏэпэпс ӏэпэпс фӏэлъщ. ӏэпэпсыр мыдрей лъэпкъхэм къапщтэу щытмэ, уи ӏэр зэрыщыту ипкъ хъуу ящӏыр, ауэ адыгэхэм зэращӏу щытар ӏэпэм фӏэлъуэ, ӏэпэм фӏадзэт. Мы ӏэхъуамбитӏыр мис митӏур къыздиубыду мис мыхуэдэу ящӏу щыта. Мыр быутӏыпщу щытмэ, щӏопщыр быутӏыпщмэ, уи ӏэр хуит мэхъу, зыгуэрым сэлам епхынми, сэ сщӏэ зыгуэр къэпщтэнми бгъэтӏылъыжынми. Зыщӏэпкъуэжын хуей хъуу щытмэ икӏи тыншщ, занщӏэуи зыщӏыбокъуэжыф. Езы щӏопщым кӏэлъызрахьэ хабзэхэм и гугъу пщӏыу щытмэ, псом япэрау хьэщӏэ къепсыха иужькӏэ, хьэщӏэ епсыхам хьэщӏэщым щӏопщыр зэрыфӏидзам еплъу щытащ, жи, бысымыр щӏыхьа иужькӏэ. Щӏопщыр зэрыфӏидза щӏыкӏэм, зэрыпилъа щӏыкӏэм теухуау къащӏэт хьэщӏэр куэдрэ щысынми, зимыӏэжьу ежьэжынми, щӏопщым еплъи абыкӏэ къащӏэт, жи. Щӏопщ тхьэмпэр Бжэм пэжыжьуэ, бжэмкӏэ мыгъэзау пилъау щытмэ, а хьэщӏэр щысынут, махуэкӏи махуитӏкӏи щыӏэнути, ахуэдэр мыпӏащӏэурэ, сэ сщӏэрэ, ерыскъы ӏэфӏхэр хуагъэхьэзырт, гъунэгъу къыхураджэрт, трагъэут ауэдурэ. хьэщӏэр щагъэст. Ауэ мы тхьэмпэр бжэмкӏэ гъэзауэ щытмэ, абы зиӏэжьэнутэкъыми, унагъуэр занщӏэу зыхуэхьэзырыр къащтэти, хьэщӏэр хьэщӏагъэ ирахыу щыта занщӏэу, замыгъэгувэуэ. Ар щӏопщыр зэрыпилъам теухуауэ. Хьэщӏэр хуитт-кӏи, зэрыхуейм хуэдэу иригъэгъэзэжыну. Щӏопщыр мыхуэдэу пидзауэ щытмэ, мыдкӏи зыкъригъэгъэзэжыну хуитт. Мыдкӏэ къапщтэмэ, иджыри шу хьэщӏэр, сэ сщӏэрэ, пщӏантӏэм дыхьа иужькӏэ, щӏопщыр мо ищӏрэ и блэгущӏэм щӏилъхьатэмэ, жи, абыи зыгуэр къикӏт. Абы къикӏрат, абы щэху гуэр къихьаурат а пщӏантӏэм къыдыхьами, занщӏэу яшэти, нэхъыжьым дей бгъэдашэт, жи. Абы щэху гуэр къихьаурати, бгъэдашэт, жи нэхъыжьым. А и щӏопщыр зэриӏыгъ щӏыкӏэм теухуауэ абыкӏэ гу лъатэти. Гузэвэгъуэм деи, гузэвэгъуэм дей зэраӏыгъ щӏыкӏэр къыщхьэщыкӏт, жи, адыгэм я ӏыгъыкӏэр. Къапщтэмэ, щӏопщыр щаӏыгъым дей, шым щытесым дей шхуэмылакӏэр ӏэ сэмэгумкӏэ яӏыгъщ, щӏопщыр ижьымкӏэ яӏыгъщ. Ауэ гузэвэгъуэм и дей ӏэ сэмэгумкӏэ яӏыгът, жи, щӏопщыр. Итӏанэ кӏэрылэлу мыхуэдэу иӏыгът, жи, кӏэрылэлуэ. Утӏыпщау, ауэдэу иӏыгът, жи. Ауэдэу иӏыгъмэ, ар гузэвэгъуэ ӏуэху щхьэкӏэ, щыхьэкӏуурати, абы и гугъу ящӏу щытакъым, жи, икӏи къащӏэт, жи ар. Ауэ къуажэм удэту, гузэвэгъуэ ӏуэхуи щымыӏэу, ижьымкӏэ мыр пӏыгъыуэ, мыр мыхуэдэу зыкӏэрылэлу пӏыгъыныр, мыр щӏэбупскӏым хуэдэу пӏыгъыныр емыкӏушхуэу ялъыту щыта. Къуажэм ущыдэтым дей щӏопщыр зыщӏэкъуауэ пӏыгъын хуейт. Ауэ губгъуэм уихьэмэ, адэкӏэ узэрыхуейт, ухуейм утӏыпщ, ухуейм зыщӏэкъуэ. Мы щӏопщми, мыдейм зэрыддзэ тыкъыр цӏыкӏуми Хьэщӏэмыгъэзэшкӏэ еджэу щыта. Щӏеджэр хьэщӏэр зыщӏыпӏэ щӏыхьауэ щыс нэужькӏэ, мыбы епэщэщырет, жи мы щӏопщ тхьэмпэм, щӏопщ ӏэпэпсым епэщэщырети, абы щхьэкӏэ хьэщӏэмыгъэзэш фӏаща мыбыи. Пыдын кӏыхькӏи йоджэ, уанэгурыпскӏи йоджэ, уанэгу щхьэнтэр зэрытрикъузэм папщӏэ, ещхьыркъабзэу аргуэру фэ кӏапэ мыдкӏи къокӏ. Уанэкъуапитӏым кӏэращӏэуэ, мыбы уанэгурыдзэкӏэ еджэт. Уанэ, уанэгурыпсрэ уанэгурыдзэрэ мыбы зэреджэр. Мыр уанэгурыдзэр уанэкъуапитӏым екъузылӏа, уанэкъуапитӏым щышэщӏауэ щытт, уанэгу щхьэнтэр шым тесыр псынщӏэу шыр е къигъэувыӏэми, е иригъэлъми сытми, мы уанэгу щхьэнтэр зекӏуэу мыхуэдэу щымытын щхьэкӏэ, шыр зыгуэркӏэ иригъэлъми къигъэувыӏэми псынщӏэу уанэгу щхьэнтэр земыкӏуэн щхьэкӏэ мыбы трикъузэжт. Уанэгурыпсымрэ уанэгурыдзэмрэ. Адэкӏэ къапщтэмэ, шхуэ. Шхуэ шым бжьыхэмылъу зыщӏыпӏи укӏуэфынукъым. Шым уанэ темылъу укӏуэфынкӏэри хъуну, ауэ шым шхуэ бжьыхэмылъу зыщӏыпӏи укӏуэфынукъымэ. Адыгэшхуэри мыдрей щӏыкӏэхэм къапщтэмэ къыщхьэщыкӏт адыгэ, адыгэм я щӏыкӏэр. Къызэрыщхьэщыкӏыр сыт жыпӏэу щытмэ, зыри зыпыдапӏэ имыӏэу ящӏу щыта адыгэхэм. Мис мыр иджысту ящӏ лъэрыгъ мыстам хуэдэ. Мыбы хьэфэ и кум илъу, ауэ мы хьэфэр имылъу ящӏри, мыдей мыр мыхуэдэу зыжьдэхауэ щытщ мы. Мыбы ущиткӏэ уи лъэгур егъэуз. Абы иужькӏэ Шыр щӏэпхъуа иужь и сэ сщӏэрэ, псы е моуэ занщӏэу къэбгъэува иужькӏэ уи лъакъуэр ижу щытщ мыбы. Уитынуи гугъущ мыбы. Мащӏэ мыдей къиубыдри. Уи лъэгур егъэуз куэдрэ уита иужькӏэ. Мыбы нэхъыбэри уит мэхъу, уи Мыбы лъэгури куэдри нэхъыбэ уз. уитыфыну, нтӏэ, уи лъэгури тыншу тесым декӏи тыншщ. Адыгэ уанэр тралъхьа иужькӏэ япэщӏыкӏэ ирагъэубыдыр ику ит чынбэпхра. Чынбэпхищ щӏэлъщ мыбы. Ар ику итыр щӏрагъэубыдыр сыт жыпӏэу щытмэ, шыр зыгуэркӏэ сэ сщӏэрэ, е мыӏэсу, е тӏэкӏу ныкъуэгъасэ сыт хуэдэу щыту щытмэ, мо и пэр ебгъэубыда иужькӏэ зыгуэркӏэ екӏуэкӏ сыту щытмэ, мы уанэгу щхьэнтэр ехуэхункӏэ Мыст щыӏэ, ауэ ику итыр ебгъэубыду щытмэ, уанэр текъуза хуэдэу мэхъу мыр. Ику ит чынбэпхыр идогъэубыд занщӏэу. Пхъэрыщӏэри фӏыдодзэ, мис мыпхуэдэу фӏыдодзэри. Гъэрыщӏэр мыр мыдей фӏыдодзэ, уанэкъуапэм дей. Мыр мы и плӏэ шыныбэпхым мыбыкӏэ идошыж, мыдей гъуанэ иӏэщ, мыбы идошыжри, мыр итӏанэщ щӏэткъузэр. Шыныбэпххэри итӏанэ занщӏэу щӏакъузэ. Шыр тӏэкӏу къомышэкӏауэ шым езым зегъэпщ щыпкъузым дей. Шы зыпыху щыӏэкъым жаӏэу щыта, лӏы къыпыхущ щыӏэр. Мыр уэ зыхэлъыным, сэ сщӏэрэ, махуэ зыбгъупщӏи и хуабагъ, дунейм и хуабагъ сытара зытеухуар. Мы зыхэлъым температурэ двадцатым нэхъ къимыхыу иӏыгъын. Мыр шхути, шэжыпс мис а кхъуей хаха, мис мы цыр езыр къытекӏыу. Зы тхьэмахуэкӏи хъункӏэри хъуну, ар ауэду хъуамэ, ар хьэзыр хъуаура. Мыр кӏыщӏэхын хуей, мы цыри техын хуей. Мыр мыуэдурэ кӏэщӏэтхынура. Цыри мис мыуэдурэ тетхыурэ дгъэкъэбзэну. Мыдкӏэ мы лэри кӏыщӏэтхыну. Мыр кӏыщӏомыхыу щытмэ, фэр щӏэх егъэгъуж абы. Мыр зыхуелъэфэсыжри, итӏанэ дахэкъым. И лъабжьэмкӏэ екӏукъым. Мыпхуэдэу гъэкъэбзамэ, дахэ цӏыкӏуу фэр нэхъ дахэ мэхъу. Кӏыщӏэтха иужькӏэ, дгъэкъэбза иужькӏэ, жьауапӏэ дей дахэ цӏыкӏуу захуэу аргуэру е фӏэдзэжау, е гъэтӏылъау, захуэу гъэтӏылъау. Гъэгъужын хуей, гъэгъущыжын хуей фэр. Фэр щыцӏынэм дей пӏуэтымэ, гъужыну аргуэру. Иджы мис мыр гъуау щытщ, иджы мыр ӏуэтын хуей, гъэщэбэн хуей. Мыр иджыри гъур фэр. Ар мис мыдей щытщӏыну. Мыр мыпхуэдэу фӏэддзэнурэ, мыр зэрыгъуру занщӏэу ӏуэтын щӏэбдзэмэ, фэм и на, и напэр зэпигъэпкӏыну. Аращи, япэ щӏыкӏэ хуэм цӏыкӏуурэ мис тщӏыну. Мис мы хьэлъэр тепщӏэнурэ. Фэр хэкӏынуми хигъэкӏыну, иужькӏэ мыхъеижын уэду. И абыкӏи дгъэщэбэнурэ адэкӏэ. Килограмм тӏощӏрэ пщыкӏухрэ и хьэлъагъ мыбы. Растяжкэри, мис а фэр волокнурэ зыхэлъурэ а лъэхъыц-лъэхъыцурэ. А лъэхъыцхэр тӏуэтурэ дгъэщабэура. Тӏощэ хуэдэу тщӏа иужькӏэ щабэ щыхъум дей, езыр дэжеижу мэхъу. Адэкӏэ мыдрейхэр умыщӏым хуэдэ, мис мыхьэра мыбы гугъу. Си шыкъэрабгъэу пцӏащхъуэщӏэлъэтым, Ди губгъуэ куэщӏыр уи зэичыгъуэщ. Уэ уи тэмакъыр бэм и макъамэщ, Олира, адыгэ тхыдэм ар и къудамэщ. Эй, адыгэш къабзэу сэ си шагъдий. Эй, шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий. Адыгэш къабзэу сэ си шагъдий. Шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий. Пасэм ещхьу иджыпсту шым, адыгэ лъэпкъым и гъащӏэм мыхьэнэ ин имыубыдыжми, нобэ зи гугъу тщӏа хабзэхэр, щӏэныгъэхэр кӏуэдыжынукъым Хъуэкӏуэн Арсен хуэдэ щӏалэхэр тхэтыху.